Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat naggapo. Iti pagayam makayat na ti paawagan itinaga na John Ray. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adaan ako ni ti asawa ngam awan pa'y anak mi. Ada pwesto mi abagasain nga isu ti pakakumikuman mi nga agasawa. Jakman ammo, ngam dimteng ti kundaway, anagbiagak akas labaro. Inom ditoy, inom ijay, aging ga anasumok ko pa yen, tinagbabae. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni John Ray. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Makabannog ba't? Wen nga oray siya, mariknak matan ti banog ko. Kasan umot namin, sasarunot yung may gumatang iti bagas. Dapat di ibuilok ko man tagtugaw, adamanin gumatang. Naimimbaglaangan ati kasta, lakay, ngam tay awan malakwan ta. Sa bagay mo't ka di Uray masapatan amang rekap ita. Sana bali, nakaaduta matan iti nailako abagas. Wan man, tanay, nasakitan ti sikat ko. Naktanga na nga taktakder. O sige lakay, tulungan nak narod nga agisim pa. Tapno makaawid tan. Kimbag pa na kita ka aruba. Dadaman nitan nga gininom. Pakasikuram da kita. Kat day tangarod ti amuda. Kimbag pa na kita at kanayan ti jamming da. Ngam datao mo't Kasla umapal kamot kadakwada, lakay. Pari John Ray, dumagas ka bay! Ay, woy, sige lang, Luis. Doon sumaron nun ton. O may kakit din. Kanon to pa'y data sumaron o. Itakit din. Sige lang. Medyo madmading amin ti bagbagi kita. Isong arot nga umay ka, tap no mailot. Kurang lai ti arak data. Intakit din, dyan na rin. Agyaman naklangan pare. Ito sumaron nun ton. Sige, labasan na kayo nito. Kung nakabot ngamin itay agumatang tan itinaluto apang rabyanta. Tapno saan kan nga luto pa ay. Mamin anumot lat agluto ngay. Wala nga imbis na makay na naka, hawa na yun. Makainanaak tulat ta, ah. Kan may sa isupay agastos no gumatang tamanen itirwar iti kanenta. Kakaisunang adamot maluto dito balay. Alawan malangan. Talaga sa anak ang mga bakin ka. Naimbag tamom, lakay. Alakip din. Ingkapay la iridap. Riingan kanto inton makaluto ag. Madamamanan ti tagay Ay wala. Agas ti pambannog. Ala, itugaw mukit di meten ta isat mon pare. Sige lang. Makiinistoryaklatan ka na kayo. Masapa kami ngamin inton bigat nga mapanidye pwesto. Ay sus. Unay lakit din asingpet mo ay pare. Sobra unay agagat mo kat awan pa'y mat anak yaw. Ewan nga rin ba? Kaysa na din magaskan dito yan ba? Hindi isat na. Ay, chat mo kita eh. Awan man langan. Awan mo't may bagbagayaw. Kasta ah. Pasensya ka Lisa. Bakit ka wa? Di ako nakalis. Itay ka na parilwes nga aginom. No apay-pay lang amin adim magas ka iti ayanda nga agiinom. Mapanak lang ko makiistorya. Hawanin na. Alang arudan, tayo nakisaganan ti pangrabyanta. Di ka pa yun na Saan pa'y tayo nururay kang arud. Anya? Sus. Apang inuray na pa lang. Nangan ka kumalatan. Bakit? Bakit? Anya nga tanong, mangalatan iti kadwata iti pwesto. Apay-pay laeng kat kabailan tamat. Isupay aswelduan ta, ha?
Ang pirmi mo tama bambanog da tao ng daw. May mayat na da kadwata. Sa bagay mo't kit di asino ko mga ti ayabanta. No bilang, lalaki kumaa, tajay agbagkat launay. Nagijay babaro akakabsat mo nga. Awan taadamot pakitrab-trabahwan da. Basta ya. Awan mo't ngamin amok ama ayaban. Narigat mo, ti agalalatan iti saan nga am mo. Narigat ay. Ay, wala. Narigat no makatumpong ta iti adda at atidog ti ima na. Nakayo pala ti makaamoy di pwesto, Lisa. Sa anak pala nga umay ita. Apay, adda ka di marikriknam? Awan, aginanak man basit. Ay kat, wala. Sa nabali, tadamot ni Joni akadwam nga glakaw. Wan matkit di. O sige nga Rodan, no saan ka nga umay, mapanakon. Milagro man pare John Ray. Sika pa yan tinasapsapa nagawis ka na kami. Wanta makarelax man mo't da tao. Ay katuwa na. Pagbigyan nga minti bagi, oray sagpaminsan. Wan nga ron. Awan pa'y mo't anak me. Tapno, magawa kami kung may tusto. Mas dawak man nga min kada kayo. Tan magtrabaho kayo kat kaslaad dan 5 nga anak yo. Wan nga ron Isa padasan man mo't parelax-relax sagpaminsan. Bagay, pasensya ka na. Naparte ka man na nasang petam. Kanayon matlatan, anak kainom ka. Iso nga rin na pasensya ka. Namnamaak man lagit din na nakaluto kan. Sapay mabisina kon. Masan may mga minan din nagiinom. Sorry man na sa bagat ko. Sorry. Anya pa'y ngay. Sige, tainak pa'y agluto. Johnny, si kaman lang iti mangipan iti dua ka ba na bagas nga ginatang da. Ipan mo iti paradaan. Kung manong. Kit-kitaam nga daar aramidan na. Isupay lang ti baon mo. Sikan ati mapan. Nasakit nga ro ti ulo. Kan may sa iso nga ro nga da ni Johnny. Oh, sana ya, Johnny. Wan manong. Kasano nga min adi ag sakit day ta ulong. Kat naginom ka manan, idi kalman. Nagaduman na sa Oo, kada gumatang. Isukit pita si kaswam, Lisa. Alas 3 pa'y laan. Ngam apay akas la jarmon ti agawid. Masapaak ita, tada papanan mi kada Luis. Ay na, sigurado nga inom mananday ta. Adala basit, Imbis kit di akadwaan na kami dito eh. Adala nga rin ni Johnny akadwamon. Kabaalan nyo rin ta. Angam dyan na rin. Sige, Lisa, mapanakon. Tama nga no, agur ora yan ni Luis. Ay na, kunak no saan ka nga umay ita. Mabalin ayamat na saan, sweetie. Kat pirmi nga iliw kun ken ka. Oh, talaga? Pirmi sika akan hantad na ki panunot ko. Oray ti tagtagainap ko, sikat linaon na. Sobra ka mo, John Ray. Putno ti pagpagak. Kidawag ko mga agsardeng kan ngagtrabaho dito eh. Masaksak tanak no kasya makitibable ka iti sabali a lalaki. Anya? Si Kamat. Amo mo't aday ito iti panggada. Saan ang mabaling nagsardengan? Siya kung ti makaamukin ka. Basta gikat kan dito eh. Biliba ka talaga ken ka pare. Talaga pinaikat mo ni Shirley iti inuman na pagtrabahuan na. Well, tadyak kayat nga dapat sabali a lalaki ang mangirwar ken ko na. Di kayat ko kat kukwak lang. Talaga mo Imbag man tayo manugot. Imbaga, siya kung ti makaamukin ko na. Iktak iti allowance na. Anya? Ay sos.
Pangalam nga iti pang sustentum ken ko ana. Nagaradyod da dya babae. Diskartik na tan pare. Uy, kita ang basit pare. Kasi matibakit mo. Oy, basta di kalata nagtatagari pare. Isipir mo tangiwat mo. Hello, Shirley. Hello, John Ray. Kasapulak ti kwarta. Awanan kwartak. Agbayad ak pa iti abang ko. Kasta ka di? O sige, umayakin ton pikat. Itan nga umay ka, takasapulak itan. Addaak nga rod dito palay. Ti asawak ti agig-igam iti kwarta may. Kaskalaan niya idi amang ibagbaga nga itad mo amin nakasapulak. Pinagsardeng nakpay ti trabaho. Ngamita, anya nga. Alawanan. O sige, umayakin ton madamtama. Urayan nak dita. Saan ka pumampanap? Nayaw-awan ka man nga may dito pwesto. Kung amin bakit? Na ospital ka nun ni nanang kasapulan dati kwarta. Anya? Kan, kumusta nga rudin ni nanang? Day dyan. Adapay lang iti ospital, ah. Ay, kan, mangrikap ta nga rudin tamapantas sa rungkaran ni nanang. Saan? Sayang ti mapaglakwan. Ah, Ipan kulat nanti kasapulan ta kwarta. manuti bagbagada aya. 15,000. Hanggang ore data 10,000 datan. Dakkel unay mo data 15,000. Amangan no saan da mabayadan. Alaam latan to'y 20,000. Dumagas kamutan iti prutas akanan na. Sige, bakit? Ala, yag mo nga rudan tamapana ko. Ay, nay, sukat alab na lab ka. Tas anak kapaayan no adda ibagak. One month, ah? Naganumot na tang agag. Siyempre, Sige man pa'y nga raw. Kasla kurang pa'y. Anya? Mabitla nga ro tayo nakagdigos. Madamdaman ton jay kurang na. Ha? Sige nga raw. Darasam, aguraya ka. Kan, kumusta ni nanang? Mayatan. Inyawid mi matla adagos hindi kalman. Ay, kat nasayahat nga rod no kastaa. Wan bakit? Ay na. Pirmi nga ro dadahanag ko hindi kalman. Kung naklakid din anyan tinapasamak kin ko na. Ay, husto ko man no nakaumayak mo't. Barang adanton gundaway ta kat intabisitaan ida. Siyak tulat tan timang bisita. Asikas pumkit di ta negosyom. Uray maminsan laang mat adita mang lukat Tapno basta. masarong karak mat ni nanang. Siyak tulat tan timapan. Maawatan na dahil dyan no ibagak no apaya saan ka nakaumay. Ay, Manong, urayin mo ko man ni Manang Lisa. Sakbay ang mangala kayo iti kwarta. Ha? Apaya kastati ko nam. Apay nalipatan mga asawag ti amom. Ha? Ay, Ure kasinsin na kanilisa. Awan karbangam amang lapod kanya. Kasla ka matasinon. Manong, amangan namin no. Saan ka man asumanaw? Ah? Kasapulak ti kwarta. Isa mga laak. Nawadam. Ibagam to natakin ko na nintun sumangpet. Nangaramatam iti kwartang inalam ijay kaha itay bigat. Ay, kwa. Ada ngamin ginatang ko. Kan nangipaw itak iti paggatang da iti agas ta naibusan kanun dananang. Kasta ka di? Wen, bakit? May maglagid din ta nakapanunok ta kadagos iti rason ko. Kunak no anyat nangaramatam. Pasensya ka na bakit? No, di kan inuray itay aldaw. Sakbayan nangalaak. Agdardarasak ngamin. Ay, aldaw gaya man. Ay, mabisinak pa ikit din. Inak man iti agkape. Sak mapanitayan ni Shirley. Ay, ano dati nakasobre iti abay ko? Kwartamat. Mapo, mayata. Imbati ni Lisa ti ibagbagakin ko na agatad. Nene, ang damat surat anayon na.
Nagsuit lakit din ti asawa. Basag man. January, nawayakan ang mga ramid iti amin akayat mo. Ti kunam siguro, jak maamuan ti amin nga inararamid mo iti liklikodak. Ah, Amok ati babaeng tinangit itidam iti amin a kwarta nga inalalam. Mamati ak nga ay ayatem launay dayjay a babae. Gaputan na irusok mo pa yan nga inrason, nga agsakit kampay iditi inam. Tapno laang makaala ka iti kwarta. ah, Iso asige, ited kon ti wayawayam. anya? No kasta, isinanak ni Lisa. Apay nga adda ka ditoy, awanan bain a lalaki. O may gusto kunan ti asawak na lang. Nagpuskol mataru pa man niya. Awan ditoy ni Lisa. Ken uray pa'y siguro adda ditoy, jak ipalubos a makita ken makasaritan pa'y. Pangasyo na lang. Di ko mailimang ti asawak. Asawa tarupam. Awan ditoy ni Lisa, iso a pumanaw kad. Magayo ko mga ron no sa dino tayan na. Noon na panan na. Amok nga amoyo no sa dino. Pumanaw kan kunak. Sanak a pumanaw no diyo ibaga. Ay, kastagayam ah. Ala, urayon nak nga raw, tay nak alaan ti wasay, tabalsigan ka. Ha? Isaw, tisong bat day ta sa lunsod mau. Apay manan ngay mawag ka. Kasapulak ti kwarta. Kwarta manan? Awan kwartak. Kan takkel ti parikot ko ita. Tapi manawan ti asawa. Ay awan bibiyang ko, basta kasapulak ti kwarta. Awan kwarta kunak. Di ka kani makawawat. Day tala kwarta ti ammom. Awan lakit kwarta. Na, apay nga rod nga agungot ka ngay. Buwisit kakit di ah. Kundi karit ka mang pasardang kanya kiti trabaho, ngam dinak mat gayam ka baala na suportaran. Sikat ti buisit. Ha! Itatawanan, Sir Bem! Goodbye! Talaga goodbye ken ka arupat kwarta babae. Sikat ti dimteng malas ti biyag ko. Duan natawan tinapalabas, ngem aging ita, saan akaya ti asawak ti makisarita kanyak, Mr. Lonely. Dakkel ti panagbabawik iti madi nga inaramid ko. Gapo taday ta tinangrakrak iti pamilyak. Tuy pagayam mo, John Ray. Agyaman nakpagayam John Ray, iti da ito apakasarita ala, awan sa bali ang makunak, no di ituloy mo ti agbalbaliw. Tamamati ak adumteng tumatlaang ti gundaway, mapakawan na ka ti asawam. Nang runa pa'y, no mapanagnakan na tinapudno apanagbalbaliw mo. Kat aggagat ka amangged, kan agurnong ka. Tapno intundumteng ti gundaway nga agkita ken maurnosyo ti amin iti asawam at damat maipakitam abunga ti panagbalbaliw mo. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni John Ray. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito yung istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.